Tujoh goe seumayang. Hai Teungku, kon uroe raya nyoe, peue teuma kan teukeubi tujoh-tujoh goe, hana ilop. Hana ilop. Masalah was-was, bimbang hati pada niat salat adalah disebabkan oleh kelemahan pikiran atau kebodohan tentang agama. Karena geutanyoe han tamong-tamong niat. Allahu Akbar. Allahu Akbar, ka hana jadi lom. Ingat tateukeubit, nyoe ka lagèe seumayang uroe raya teukeubit. Ka tujoh goe seumayang. Hai Teungku, kon uroe raya nyoe, peue teuma kan teukeubit tujoh-tujoh goe. Hana ilop. Hana ilop niat. Was-was, bimbang hati pada niat salat adalah disebabkan oleh kelemahan pikiran. Hah? Pikiran geutanyoe masih dikuasai lé syaitan, lé iblih. Atau karena kebodohan tentang ugama, bodoh hana muphom agama. Ha. Karena menuruti perintah Allah Taala adalah seperti menuruti perintah lainnya cit. Dan apa? Apa? Mengagungkannya, nyoe sang wée nyoe, ha? Dan mengagungkan kenderaan nyan. Nyan ka mengekorkan, mengagungkannya, ka? Ha? Wée nyang geuisôk. Nyoe na pulpen neujih ju. Dan mengagungkannya adalah seperti mengagungkan lainnya. Ha, tentang kasad di hati. Saban cit. Pane na brat-brat, penting beuka konsentrasi geutanyoe. Ban tadong terhadap kiblat. Fokus. Hah? Shalli fardha dhuhri arba'a rak'atin mustaqbilal qiblati adaan imaman lillahi ta'ala. Allah, usalli. Nyan nyoe. Nyoe ka nyan. Hah? Seumayang nyoe, nyoe cit teungoh yo, taplueng. Na ilét lé gob, tatamong lam masjid nyoe. Ya lé. Padahai teureumpok ka satan ratain. Lagèe seumayang masa konflik. Ngon lôn puntông awak lôn seumayang lam masjid. Hah? Mubuet keunong NKRI hareuga mati. 90 kan, ya, keu teuntra ureueng. Hah? Ngon lôn puntông seumayang. Babinsa jak kontrol, ya. Beuet peunoh meulasah ureueng beuet. Sinoe Aceh Rayeuk aman 90. Nyoe daerah kamoe di. Peunoh meulasah ureueng beuet. Di ini, ya. Absen. Nah, nyang ladôm nyang kontrol teuntra kon ureueng Islam. Kok Kristen? Ini tugaih jak cit. Gak cit dia lagi, peunoh meulasah. Hah? Ha, walaupun siat phon-phon lé kana tuparan meunan kan, tapi dudoe kan jeuet keu biasa cit. Tapi bèk talakèe beukonflik lom bèk lé. Hah? Hai tan. Le that aneuk miet le hana meusoya hai, kita susah di sini. Hah? Kita eu rupai sijih, pi meuhi sijih, pi gotong royong tu lom yo tu. Hah? Bèk, naudzubillah ni, bèk lé. Nyan ka. Jadi, nyan teujadi wéh-wéh nyan karena geutanyoe, pikiran geutanyoe, ha? Ha, ataupun kebodohan tentang agama. Ha, sebab meunoe taturuti perintah Allah saban lagèe laén cit. Pakon nyoe laén khusyuk tu? Ha? Tabayangkan ata laén. Pakon keu rukon 13 nyoe hai tabayangkan, syarat laén hai. Ha. Siapa yang ada yang datang kepadanya seorang ulama, lalu ia berdiri menghormatinya, maka kalau ia mengatakan, "Aku meniatkan berdiri untuk menghormati," ha? Menghormati, fa'zid. Fa'zid yang mulia. Karena kemuliaannya. Nyoe bak fa nyan, menghormati padahai meunoe. Si Zid yang mulia karena kemuliaannya, membuat didatangkannya dengan menghadapkannya wajahku kepadanya. Maka perkataan itu menunjukkan kepada kebodohan. Tetapi, sebegitu melihatnya dan mengetahui kelebihannya, terus timbul pendorong untuk menghormatinya. Lalu pendorong itu membuat ia berdiri karena urusan lain ataupun dalam kealpaan. Siapa yang datang kepadanya seorang ulama, trok sidroe ulama, lalu ia berdiri menghormatinya. Tapeudeuh ka trok Abu, takzim ilée. Maka kalau ia mengatakan, "Aku menghentikan berdiri untuk menghormati Pak Zaid yang mulia." Maka kalau ia mengatakan, ipeugah, "Ilôn lôn beudôh nyoe lôn horeumat bapak nyoe yang mulia." Karena kemuliaan gobnyan membuat didatangkannya dan menghadapkan wajahku kepadanya. Karena gobnyan ureuëng tokoh, hana lôn jeuet peulikot-peulikot gobnyan. Lôn hadap wajah lôn ateueh gobnyan. Maka perkataan itu menunjukkan kepada bodoh, nyan bangai. Hah? Deuh bangai. Tetapi sebegitu melihatnya dan mengetahui kelebihannya, terus timbul pendorong untuk menghormatinya. Padahai tateupeue. Walaupun lagée nyan idorong geutanyoe untuk tahoreumat karena nyan ureuëng leubeh. Karena sidek nyoe ureuëng leubeh. Tapi bak peugah karena jih leubeh, maka han kuteujeuet peulikot kudong. Hah? Roh kuhoreumat jih. Ha. Hah? Terus timbul pendorong untuk menghormatinya, lalu pendorong itu membuat ia berdiri karena urusan lain ataupun karena kealpaan. Peue teuma? Pak, hana cocok kesimpulan haba nyan. Hah? Ka hana meukesimpulan? Peue kesimpulan? Was-was bimbang hati pada niat salat adalah disebabkan oleh kelemahan pikiran. Nyang ka beureh. Ya? Pikiran geutanyoe, ha? Leumoh, hana konsentrasi geutanyoe. Meucawa-cawa. Ya, maka meuweueh-weueh tu. Ataupun karena kebodohan dalam agama. Hana muphom. Ya, maka dikuasai oleh syaitan. Atau al-waswasatu minasyaitan ke? Weueh-weueh nyoe daripada syaitan. Eh? Minal, apa? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Apa? Yang minal yuwaswisu fi sudurin nas, ha? Weueh-weueh. Ha. Karena menuruti perintah Allah adalah seperti menuruti perintah yang lain cit. Ha, saban cit. Dan mengagungkannya adalah seperti mengagungkan yang lain cit. Tentang kasat até. Lam até sama cit. Taagungkan perintah makhluk, taagungkan perintah Allah, sama cit lam até. Na niet peurayeuk jih. Ha? Ha, taniet tapeurayeuk nyan ulama, nyan habib, nyan tokoh. Sehingga hana jeuet peulikot. Bila meuti ka na niet untuk peurayeuk nyan. Meunyoe jih na pakon nyoe jeuet keu nyan. Nyoe bak tateukeubie nyoe, ha, weueh-weueh tadi. Bak tahadap nyang rayeuk jih hana weueh-weueh. Meudeh ka matre lé tiga hana jadeh keuhoreumat. Keuhoreumat, hana jadeh. Gah hana. Ha? Nyan, siapa yang datang kepadanya seorang ulama, lalu ia berdiri menghormatinya. Nyan, trok sidroe ulama bak geutanyoe, tabeudôh tahoreumat. Maka kalau ia mengatakan, "Aku meniatkan berdiri untuk menghormati Pak Zaid yang mulia, karena kemuliaannya menyambut, apa ya? Kedatangannya dan menghadapkan wajahku kepadanya." Maka perkataan itu menunjukkan kepada kebodohannya. Meunyoe sidroe ureuëng geupeugah, "Ilôn lôn niet lôn beudôh nyoe, lôn niet lôn dong nyoe untuk lôn hormati gobnyan si Zaid nyang mulia nyoe. Karena memang jih mulia. Hah? Lôn sambot, menyambut kedatangan jih deungon lôn hadap muka lôn ateueh ureuëng nyan." Maka nyoe haba bangai. Makhluk peue brat that tahoreumat-horeumat. Hah? Nyang geuyue horeumat Allah. Ya. Tetapi Sebegitu melihat dan mengetahui beliau, terulah timbul pendorong untuk menghormatinya.